Aswk de eko bo phaikha. Okay, hinkhe bahai tongbai? Salno bokhorok phatri buna muchungwi tongbai chwng jotono. Aw, ang bo mo ajkal belai kheno tungkha. Kwthangwi no kasto khai sibai sinai belai chwngno. Hinkhe abo hai kutungni jorao baksa baksa lupcha lupchi rok hinkhe school o thangwi romance rok khai tongbaio. Aboni ulo video rok viral wngjagwi tongjakbaio. Kahani wngkha Koilasohor ni kaisa school ni. Hai phano school ni mung saliya ang. Hinkhe abono kwrwi bo ajkal Facebook o belai kheno jetre pot ni post rok nugwi tongnani nango. Norok bo saimanna kaham kheno Facebook ajkal 50% Pornhub wngwi thangmano. Socks no twi mangsa ajkal borok rok Facebook o memes rok swnam laisio, share rok khai laisio. Wngkha wngkha abono twi aswk saliya. Tangwi hinkhe ang bo amtwi memes rok no waisa waisa share rok khaijak twi wngo. Hinkhe phaidi o kok rokno left side o tonwi right side o thanglaisinai. जानता हूँ जानना चाहते सब कि हुआ है क्या, रहने दे कुछ चीजें दिल में, नहीं करना बयां। Hamjwk kaya bwrwi bini o Facebook ni mungno nugwi saiman thakha. Bo wngkha khoroksa chapri pappa ki pari hinwi. Tei bongni Facebook post o nugwi Facebook University ni khoroksa harami comment khaijak. O chwla bai norok koibar jak khasa hinwi. Papare, bwtwi question rok kheno nini abo. Public rokno entertain khaisikha ble nwng. Hinkhe abono nugwi hamjwk kaya bwrwi chapri tungjak kha. Tei sakha, "Oi, tamo nwng hai khe text khaisa?" hinwi. Text de na comment, he? Text de na comment? Do kok kwrwi. Amo bo kaisa publicly text no kwlaio ta. Hinkhe o kwcharni chwlani bwkhanai rok khe tamo bai khaisa aswk. Atka tok hai wngwi tongkha ble. Ihe tangwi atka tok ni hair rok no side copy khai bai khe hino borok mwnwi rok. Abo hai khe hair color riwi to bo sak sak belai kheno handsome wngjak khna. Hai phano chwng hai borok rok ni nojoro hinkhe bini abo hair rok chapri ultra pro max hinwi sinijago. Hinkhe hair se chapri hinkhe to borok bo to sure chapri wngnai no. Nukbai khna ble last bench o tamo choliwi tong. Tabukni 90% borok mwnwi rok school o amtwi khlaina bagwi simi bisi thanglaio. Porina bagwi simi hinwi uansukwi school o thangnai rok onek kom tabuk. Hai phano o scene le belai kheno over wngwi thangkha ta. Abo to bongni bagwi hinkhe school no private room. Bongni bagwi hinkhe omo just normal se. Omo wngkha bongni school ni extra classes. Hai phano school o omo hai classes rogo joto borok entry manya. Amo onek kwpal kaham wngna nango. Hinkhe bongni nokni borok rok khe uansukwi tongbai khna. Borok no daily daily school o thangmano nugwi. আমার ছেলে আজকাল অনেক মনোযোগ দিয়ে পড়তেছে। আমার মেয়ে যদি এভাবে স্কুলে গিয়ে ডেইলি ডেইলি পড়লে একদিন অবশ্যই সফল হবে hinwi. Yang reality o khe bole last bench o achugwi kwbak laiwi khuk se kusur bana bagwi se daily daily school o thangpho. Omorok wngkha bihiya student of the year. O magni lupcha lupchi rok bongni class ni tei onyo borok rokno hwnkhe chair, table, blackboard rok hai se ma tongjak baina. O bagwino borok aro bindas khe kwbak laiwi kebono care khaiya karwi bigi ho tutere wnglai tonglaio. Tei bongni abo hai scene rokno nugwi o camera khainani hal rok khe tamo rok wngkhna, abo to norok bo kaham kheno saimanbai khna. Bini abo pura bahut hard, bahut hard wngwi thangkhna. Hinkhe obo aswk bai phano se paiyakho, oboni part 2 bo tongkho. Papare, gan bai scene pura khaipiwi tongkha ble. Bwskango bo Lagja Gale gan choliwi tongo. Tei ukulogo bo Lagja Gale wngwi tonglaio. Sago hawas level peak point o kwchajakni bagwi bongni uansukmung rok, bongni idea rok pura zero wngwi thangbai kha ta. Nukya diba aboni bagwino viral rok wngwi tongjakmani. O school ni teacher tei madam rok bo nukkhna bongni o scene no. Tei ma uansukkhna, আমাদের স্কুলের ছাত্রছাত্রীরা এত হারামি, আমি আজকে দেখলাম hinwi. Pura chosma khulogwi kolom twi sra sra khe ma uansukkhna. Abono baksa baksa Tiprasa dophani over smart prani rok salaimani kokno ang tini muitu manwi thangkha. Tiprasa rokni viral wngphuru borok salaio tei comment rok khailaio. Tiprasa rok le tei tongna rwngbailiya, amtwi mangno wngbai sinai hinwi. Hinkhe tabuk le nukbai khna ble wansa rok wngwi no bo. Amo hai tongna rwngya, uansukna rwngya, lupcha lupchi rok joto community o no tongo. Samajh mein aaya kya? Emne kubui kok sana thangkhe to duniyani joto borokni bwskango hawas tongo do. Hawas kwrwi hinkhe a borok siri kwthwi se hinjago. Hai phano baksa baksa borok rok hinkhe belai over wngwi thango. O bagwino school, park, auto saka rogono tikijak yang laiwi amtwi kamrok khai silaio. Hinkhe tabuk to jotoni yagono camera tongo. Sana thangkhe jotono cameraman, sana thangkhe jotono media reporter. Aboni bagwino viral wngwi thango. Tangwi hinkhe obo America ya, obo wngkha India. Oro jodi nwng abo hai kam khaikhe 1 hours ni bisingono nwng pura famous wngwi thangnai. Abo hai scene rok belai kheno demanding o tongo. Abo hai content rok, abo hai video rok jotonino favorite. Ati ya diba, o bagwino bui nailaio ta, o bagwino bui share rok khailaio ta. Hinkhe tei baksa baksa borok rok hinkhe abono nailaiwi engine oil rok bo khibilaio. Obo wngkha facts, nwng obono deny khai manglak.